IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naruwaya panggagani ti agur-uray iti maangay a job fair 2026 pre-Labor Day special ngayon suwat iti Provincial Public Employment Service Office suweno peso. Sigun kani Miss Lisatuan mangidadaulo iti nasaong nga opisina pasat daytoy ti programa da ng runa ket umasadagan ti Labor Day into umay a bulana. Kunana, babaon iti panakibinulig da iti dakkelamol iti ili ti San Nicolas, gagawma ti aktibidad at tulungan da iti agsarsara iti pagtrabahuan, agkalikagom iti baro a karera ken para kada iti fresh graduates. Inbatad na, naruwaya bakante a posisyon ti mabalin na serkan da iti kakailyana, agsipot ta already kumpanya ken ahensya ti gobyerno ang makipagpaseta iti nadakamat a job fair. Dahito ikat maangay itong Abril 25 iti agdawa atawan na inyaw awis sa iti provincial peso nga gundawayan ti publiko. Iti naso a programa ken saan nalipatan nga itugot da iti agkakapatagabana guwen na dokumento nga kasapulan no ag-apply iti trabaho. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.